geupayong Rasulullah. Nyan nyang takheun lé geutanyoe. Nyoe tueng seumayang laju nyoe prak pru, prak pru, beudôh tamong lam meuseujid, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah beurangkat. Sapeue ata inan. Ingat lôn peuklam bak lôn baca kitab buku bak masalah fadilah doa. Sibarang gasoe nyang hana tem meudoa nyan geudron lé Allah luar biasa, geuceureuca lé Allah. Dan seolah-olah jih ka teukabul. Nyang ureuëng nyang hana tem meudoa, ureuëng hana tem meudoa. Allah Taala beungéh keupada sidroe hamba, hamba nyan nyang hana tem meudoa, beungéh that-that Allah. Nyan, maka jih tanyoe beuna tameudoa, walau doa nyan sikrek. Dan walau hukömnya meudoa sunat, kon wajéb. Nyang meunan. Nyan guna daripada huköm. Nyan gohlom tapeugah bak masalah na ukeue sebenarnya geupeugah nyan. Nyan, lam kitab Siyarus Salikin, lam kitab nyoe na geupeugah, na geupeugah. Ureuëng lheueh tueng seumayang, geubaca Inna Anzalna. Geubaca Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadri. Habéh-habéh. Nyan sigoe, nyang na tem kheun sigoe, nyoe fadilah, tem kheun dua goe, nyoe fadilah, tem kheun lhée goe, nyoe fadilah. Walau tem nyang seubut, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Ka nyan, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr." Habéh-habéh. Nyang geupeugah keulebihan nyang peurtama geupeugah, inan geutanyoe watée maté deungon rot lam kubu hana brôk tuboh. Watée maté, geutanyoe han brôk tuboh geutanyoe han brôk. Jiôh daripada binatang-binatang nyang meulata-lata lam bumoe. Nyan geupeugah, nyan keulebihan. Na laén-laén lom cukup jai keulebihan. Ka jih nyoe watée tapeubuet buet bak tueng udeb tu beuna teliti, beuna peunelitian. Bék buet meugabuek-gabuek, meugabuek-gabuek, hana meugabuek pih. Tapi meudoa hana meugabuek keujai, keulebihan hana meurumpok cok. Hanya untuk cok mantong keu sa. Ka nyan? Nyan, nyan. Nyang tamong meuseujid meunan cit cok sunat tamong meuseujid. Nyan hana meurumpok geuh nyan. Kiban sunat tamong meuseujid. Sunat tamong meuseujid phon lhée jeuet aki silop aki rawi. Nyan, jeuet suet. Lheueh suet. Nyan ilôn. Suet. Gilhô. Ka. Lheueh gilhô ilôn. Nyan suet rot uneuen. Watée tasuet rot uneuen langsong jigilhô aneuk rinyeun. Watée tagrak aki nyan, aki uneuen phon tagrak tamong meuseujid, tagilhô aneuk rinyeun. Ha, putra kheun na doa. Allahumma abwaba. Allahumma ftah li abwaba birahmatika, nyan doa. Watée neujak meuseujid, nyan hana jeuet doa, dan nyang bak cucoe. Hai cucoe, kah jikheun doa tamong meuseujid sigoe. Ubé péng kah 500, ataupun 1000. Dikheun ju jih, taingat jih, tajak u meuseujid nyoe. Takheun ju teuk, Allahumma ftah li abwaba birahmatika. Nyan, takheun nyan taniet ju iktikaf. Seumbahyang sunat iktikaf, seumbahyang sunat tahiyatul meuseujid dua rakaat. Dua rakaat. Nyan, hanya ka beurlaku lam huköm sinan, watée tateubiet di sinan teungku. Meunyoe tateubiet bak masjid nyan, karena tateubiet bak masjid, rencana dakwoe hana rencana tamong lé. Nyoe watée tajak, teuk nyan beudôh lom sunat nyan niet iktikaf dan sunat seumbahyang tahiyat meuseujid. Sidroe ureueng agam sakét pruet, geudeungoe-deungoe rukon dua khutbah, deungoe-deungoe mau'izah khatib. Ka lheueh seumayang sunat tahiyatul masjid, ka lheueh geuiktikaf nyan. Beudôh teubiet, jak trok, jak WC siat. Jak trok ié, lheueh trok ié nyan geutôi seumayang, lheueh geutôi seumayang, beudôh tamong lam meuseujid nyan hana payah lé sapeue. Bèk na seumayang sunat tahiyatul masjid lhèe dua rakaat teuk na hana geuyue teungku. Karena kiranya mantong sambông teungku. Sabab geutanyoe tateubiet lam meuseujid nyan na reuncana tamong. Tapi meunyo ka teubiet hana reuncana tamong lé, nyan ka putôh. Nyan kan dah sabilai ulah kan? Kali dah beuet bab nyan kan? Ka. Ya, meunan. Dari ureueng teuh dalam nyan.